Mũyumbe wa Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle na ĩla yĩendeeye kũvinyĩĩa ene nthĩ. Nyenze aneena na Mũtongoi TV ĩvindanĩ yĩla watambũka kĩlio mbunge kyake ĩla ũkũthũima ũtemi wa malelũ ũla ũendee na vala waleana vanene na mũlati wa kwongelwa kwa koti nĩ silikalĩ nene kwa kĩla waweta kana Akenya anini, kana Akenya nĩ avinyĩĩe vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na silikalĩ ndyaĩlĩte kũmwongeleela mũkuo ũngĩ. Nĩ livoti ĩla ĩetetwe kwaku nĩwe Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwamyenda silikalĩ nene kũũngamya kwongela koti kwĩ ene nthĩ. Nyenze aineena kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũkunĩkĩla ĩseso ya ũtemi na waki wa malelũ ĩla yĩendee kĩlionĩ mbunge kĩu, nĩwaweta silikalĩ kwongela koti nĩ kũvinyĩĩa mwene nthĩ na ũla ũendee na kũnyamaa nĩ ngalama sya mĩkalĩle. Ayenda Mũsumbĩ William Ruto kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle na kũeka kwongeleela ene nthĩ koti. Maisha me ĩũlũ mũno. Kwoou nĩkũlya serikali, ngũkũlya President William Ruto nĩ kenda aleelye maũndũ ma mũno thooa wa syĩndũ. Na thooa wa syĩndũ nĩwambatĩasw'a nĩ thooa wa mauta. Na yu kwĩsĩla finance bill ĩla yĩendee yu na kwĩkwa ĩla yĩtawa public participation, ta mũyumbe wa Kitui West nĩngwasya, ĩno ti ĩvinda ya kwambatya mathooa, ĩno ti ĩvinda ya kwongeleela koti. Ĩngĩ mũyumbe ũũ nĩwamyenda silikalĩ kũlekya ilovia sya kũtwaĩsya mĩlati ĩla ĩkũtethya mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, vala aweta ũtemi wa malelũ na ũla ũtwaĩwe kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩũtethya vanene kũũkĩlya viasala isionĩ sya ndũanĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩendaa round kwona malelũ ma kũu kwitũ ma Kitui West. Nĩendee na kũtũma malelũ, amwe nĩ kwĩsĩla kwa KeRRA, angĩ nĩ kwĩsĩla kwa national government. Nĩnendaa kwa serikali ĩno nene, ngũthi ngũmanza malelũ na makwendeea na kũtemwa. Kũu nĩsyo nĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ngĩsyona. Nĩendee na kũsukuma serikali nĩ kenda wĩsĩthya nĩyatũnenga mbesa tũteme kĩla vandũ, nũndũ ĩla kũnauie nzĩa nĩsinathũkie. Na wesĩthya ona bodaboda kwĩka wĩa woo kwĩna vinya, ngalĩ kwĩsĩla kwĩna vinya, andũ kwĩsĩla na kũtwaa indo, isamũ syoo ndũnyũ kwĩna vinya. Lakini ũu nĩendee na kwamya nzĩu nĩ kenda economy yaitũ kana ũkwati witũ ũkĩle na market yaitũ yũkĩle. O na wĩ o vo, mũyumbe nĩwaweta malelũ onthe ma silikalĩ nene kĩlionĩ mbunge kĩĩ ala mate na lami maendee na kũtemwa. Nĩwakũlya nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvikĩe na kũseũvya tũlelũ tũla twĩ katĩkatĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ no kana kũvingũa maũndũ ma ũtandĩthya kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Tũ feeder roads, feeder roads syĩthĩawa sya county government. Na ve ĩvinda mana plainie, lakini kwĩ kwingĩ kũtanasovw'a, na kwĩ kwingĩ ĩla kũnauie kũnathũkie mũno. Ũkwĩthĩa andũ ma bodaboda mena thĩna. Kũu nĩkũlya county government nao yĩkasye nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩma grade nzĩa sya mũthemba ũsu, wĩsĩthĩa andũ ma bodaboda mena nyama mũno, na andũ maitũ makũthi sokonĩ menethĩa na thĩna na kwĩka maũndũ ala angĩ. Na mwene nthĩ ala mevikĩte isionĩ ithi ũseũvyo wa malelũ ũendee nĩmakwata mbau wendekethyo wa mũyumbe woo wa kũlea kwongelwa kwa koti nĩ silikalĩ nene, o tondũ makũelesya. Ithyĩ twĩ na mathĩna maingĩ nũndũ lĩu nũvandĩte w'onthe matu, mũtu, o imbemba sya ũthia mũtu, na ũndũ ũũ w'onthe twakũlya ala meũthũkũma na meũtũthesya syĩndũ ii, metwĩa umanie na kũvanda kwa mauta. Aũme mheshimiwa twĩũkũlya, ũmũvikĩa Mheshimiwa President Bwana Ruto ũmũtavye asisye atheesye mauta kĩwango kĩla kĩlingana nũndũ wathie ene nthĩ ma Kenya kana we mwene ũndũ wake wa mbee kwĩka aisye eseũvya bottom up. Na yu nĩtũvikie vandũ ithyĩ ta ene nthĩ ma Kenya twolanilw'a kana ĩ, nũndũ amwe mayaasoma takwa, yo bottom up tũyĩsĩ kana anga nĩ kuma ũlũ kana nĩ kuma nthĩ, twĩĩw'a nĩ kwambatya ala me nthĩ. Lakini twĩvikie vandũ mheshimiwa ũkĩmũtavya laisi kana twĩona nĩ ta waasya akauma ũlũ avinyĩĩte ala me nthĩ, aendee na ũmavinyĩĩa. Nũndũ yu nĩtũvinyĩĩkie vyũ andũ maitũ. Na mũno mũno nyie nĩneenea vala metho makwa mavika, no within Kitui West. Malelũ ala mavikĩa na kũthũimwa nĩ mũyumbe ũũ nĩ vamwe na lelũ wa kuma Matinyanĩ kwĩsĩla Kakomote mũvaka Tũlĩa, na ũla wa Yalatanĩ kũthi kwa Ndondo, Mwanja kwĩsĩla kwa Ngũtũ Kakĩanĩ mũvaka Kasũe, na ũla wa Kauma kwĩsĩla Kyambevo mũvaka Kakomote, na ĩndĩ lelũ ingĩ ila siendee na kũseũvw'a nĩ ũla wa Kabati Kyondonĩ mũvaka Kĩvwaũnĩ, na ũla wa Katutu kũthi kwa Vonza. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo.